Señora Cristina, señora, e aña aki lamentablemente nos a mira basta accidente den trafico, tambe hopi hende a perde nan bida durante accidente den trafico. Un cos cu ta remarcabel, segun mi, ta cu basta turistanan ta envolvi den accidente. Ta berdad? Bo sa, remarcablemente ta no turista, so turista nos a mira solamente tabata tres, of dos y uno cu ta un mariner, pero hopi extranhero. Esey si tabata hopi remarcabel cu e aña aki, mi ta kere comparando cu otro aña, nos no sa tin extranhero cu ta tin tanto accidente asina fatal. Kico ta e motibo pa esaki? Bo sa, bo ya, ke tu bay ta remarcabel cu ta velocidad, ta e cos cu ta keda manifesta su mes. Pero pa e turistanan e tin di haber ku nos tipo di kaya, e por tin di haber ku e nos reglanan di tráfiko, e bòrchinan di tráfiko no ta similar ku nan pais. Anto esei bo por haña ku nan por interpretá sierto bòrchinan ku no ta esun adekuá. E ta hopi di lamentá, pero kiko nos por hasi pa kambia esaki? Bo sa, na na dos aña pasá, ora nos ta bai hasi setenta aña, nos kier a kuminsá ku un kampaña kaminda nos ta bai huntu ku un par car rental. Pa nos por a duna foyeto ku e bòrchinan. Dikon? Pasobra nan tin kontakto ku e turistanan. Eksaktamente, nos e turistanan ta hür outo serka nan. Nos ta remarkabel ku hopi turista awor aki ta hür outo serka un car rental. Anto usando e mesun kon ku bo ta haña e e papelnan di e outonan, de keuringskaart eseinan, hinka un foyeto kaminda e turista sa ku a bòrchi. Un bòrchi ku kontinuamente bo ta haña ku nan ta brua den dje ta e bòrchi ku ta no U-turn. Bo ta haña lehor na kara, por ehèmpel riba Santa Rosaweg. Bo ta mira hopi bia ku ta kere ku nan por hasi. Sí, pasobra por ehèmpel na Merka i na Colombia e bòrchi ei ta bisa ku lo bo por hasi un U-turn. Ke men konsekuentemente esei ta pone ku un turista no sa ke bòrchi ta nifiká, anto e ta bai hasi lo kontrario. Ke men esei tabata nos pensamentu pa e na dos aña pasá ora nos a hasi setenta aña. Sí. I e echo ku tin estranhero i turistanan ta pasobra nan tin nan no sa e reglanan di Kòrsou, pero tambe aki na Kòrsou nos ta kore ku basta velosidat hopi hende. Hopi velosidat, pero tene kuenta ku tur hende a haña un un rijbewijs si. Esei ta nifiká ku nan sa e reglanan básiko ku kita e e speed limit, kiko ta e kos nan tin tene kuenta ku den tráfiko. Pues esei no ta no mester ta un falta, pero si mi ta kere ku nos tin ku konsientisá sigur turista mirando ku awor aki nos tin un gran kantidat di turista bin Kòrsou. No ta manera antes mas ku nan ta kore den taxi, pero nan mes ke ta tras di outo, anto mi ta kere den momento ei nos tin ku bin ku un kampaña pa nos por pa nos por mustra e turistanan kiko ki nos tráfiko ta duna. Hopi bon idea. Danki. Danki.